găp khăp iêng găp dôk đing hmư̆ sang đung asăp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan. Snăn tơ anai, drei ƀuh ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ kơnuk kơna Yuăn klin ngă jhat ƀai, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ biă mă krư̆ drei lu anôk. Msĕ si drei ƀuh hruê anai, hlăm ƀuôn sang drei ti Dak Lak ăt msĕ, ti Gia Lai ăt msĕ, ti msĕ si Krông Pa ăt msĕ ih dei. Tar anôk tar ala Yuăn klin tiŏ mă, tiŏ krư̆, tiŏ kđăl, tiŏ ngă jhat ƀai msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn hruê anai, anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn drei ênguôt snăk, rŭng răng snăk, huĭ hyưt snăk. Yua ya ngă kơ klei Yuăn klin tŭ juă mă drei krư̆ drei, tơdah drei đăo Aê Diê mă krư̆ mơh. Tơdah drei ngă pưk hma, hlei mâo hĕ đam mnơ̆ng nuă, dŏ dô mâo êdeh êdâo, ñu nač mơh, ñu mă krư̆ mơh. Snăn jih jang êlan hdĭp mda anak Đêga čư̆ čhiăng amâo lŏ mâo klei hdĭp ôh hruê anai, tui si kâo ƀuh ơ adei. Si ngă, tui si ƀuh. Kâo ƀuh anai yơh. Jai mơh jang. Tui ñu ƀuăn krŏng ƀơi anăp čar gum, ñu lĕ čư̆ dua yơh, ñu lĕ mâo tơlơi tŭ juă ñu. Tơlơi mă krư̆ ƀing đăo anai. Tơlơi ñu ƀuăn krŏng arăng mơ̆ng đưm leh dưm gưl thŏng thŏng leh. Ñu lĕ pơwĭt ƀing đăo mă sang krư̆ sa. Pơ tơlơi tŭ juă mơnuih anŏ pô lŏn mơ̆n. Ñu čư̆ dua mơ̆n ñu lĕ. Săp anai ñu ƀuăn ƀai anăn mơ̆ ñu deh kơ trang tơ ñu dŏ ngă leh. Anăn kâo ƀuh. Dŏ anăn snăn deh. Yuăn klin kâo tuôm lač snei, jing drei ƀuh msĕ si rôk ƀơi êa anăn. Dŏ drei trăm mă akan lah rôk ƀơi Đêga drei lač lah. Rôk. Rôk, rôk. Drei dưm yơh rôk anôk êa lĕ anăn. Ôh yơh. Jai drei dưm, drei dưm ñŭt ƀơi êa, jai anăn mơh lĕ drei suaih jơ̆ng drei mtam plut tơdlông ñu. Snăn mtam yơh Yuăn anai. Ih dlăng dŏ ñu ƀuăn arăng anai yơh. Về mặt nhân quyền anai yơh. Tơl Joe Biden lač. Sa Joe Biden lač si ngă. Về mặt tôn giáo, dua nhân quyền, ih vi phạm. Tlâo, ih tôn trọng dŏ người bản địa, ih ƀuh yơh. Tlâo mta. Djŏ dih yơh drei hmư̆. Sa klei đăo, thậm chí kơnuk kơna klin lač klei đăo ih ngiê anai yơh. Ya klei čang đăo mơ̆ alo hlăm hră phiăn tŭt 18. Ƀiădah klei đăo ih ngiê mơ̆ ya klei čang đăo mơ̆ hĭ krĕč ƀuôn jă gơ̆ mă krư̆ hĭ. Ih ƀuh yơh. Ti anôk ih ngiê anăn. Ih pŭm ƀuôn jă mă krư̆ hĭ. Nai Blang, ƀuôn Pưng B, xã Ea Lâm, Sông Hinh, tỉnh Phú Yên mă krư̆ hĭ. Snăn drei ƀuh jih jang klei anăn. Ñu ƀuăn luar, ñu blŭ luar. Amâo mâo sĭt ôh jing. Jih jang klei anăn. Sa klei luar. Kơnuk kơna cộng sản. Drei ƀuh, djŏ yơh. Snăn, jih klei luar ñu anăn, si ngă, ñu čang hriê, ñu iêu Mi hriê, mă ngăn hŏ Mi, mă ngăn hŏ Prăng, čang ñu pia hợp tác toàn diện, jih jang ih. Msĕ si sa anăn yơh jih jang. Ngă dŏ klei anăn lah, ñu pia anăn. Điêu mă hnuă brei yơh. Kâo nao hŏ ih, ih nao hŏ kâo yơh. Ya dŏ ih čang mă, ya dŏ kâo čang mă, ya dŏ dua sa, sa klei, sa pruih, sa êlan yơh. Hợp tác toàn diện ñu pia. Ƀiădah hợp tác toàn diện mơh. Drei ƀuh snei. Dŏ ñu akâo anăn. Sa, ñu pia về mặt kinh tế. Dua, về mặt quân sự. Tlâo, về mặt công nghệ, khoa học, kỹ thuật hiện đại, ƀuh yơh. Tlâo anăn. Snăn di ih kâo drei ƀuh. Tlâo mta anăn. Sa, dah čang lač kinh tế, Mi ñu đru dih. Ñu blei su phê Việt Nam, Việt Nam blei su phê ñu, blei braih mkuih Việt Nam, Việt Nam blei braih mkuih ñu, dua di ñu dua mâo. Leh anăn blei teh Boeing Mi, leh Mi blei Boeing ñu, tô mô dŏ ñu čĭ mnia anăn, dua nah trao đổi ñu mâo. Ƀiădah, về mặt chính trị lĕ, ñu čang Mi gang brei kơ ñu ti Biển Đông anăn ƀuh yơh. Dŏ Trung Quốc khăng ngă jhat ƀai nao blah čang nah, čang blah anăn ñu yua ruai. Msĕ snăn, drei ƀuh. Amâo mâo ôh dŏ. Si thâo mâo, drei ƀuh snei. Kơnuk kơna cộng sản Việt Nam djŏ mơ̆ dih. Ñu dih lĕ cộng sản ñu dih anai. Ƀơi Mi dih tư bản, anăn snăn lah. Snăn yơh, leh anăn cộng sản Việt Nam lĕ, ñu amâo djŏ dŏ đồng minh Mi ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu čang blei msĕ si ih teh phiên F-16. F-16 ñu čang. Bi F-16 ñu čang, drei ƀuh yơh ih kâo. Chính Ukraine, đồng minh dŏ NATO, Mi ka čĭ mơ̆ ka brei mơ̆ ih ƀuh yơh. Dŏ tối tân ñu, ñu amâo brei ôh, ñu huĭ, amâo lŏ dưi lŏ mgang ôh arăng bloh pral đei dŏ ñu anăn arăng lŏ wĭt ngă kơ ñu, ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh. Ñu djŏ dŏ anŭn. Sa. Dua lĕ, drei ƀuh dŏ kơ tơlơi Amêrik lač, dŏ ñu čang lĕ tlâo mta khoa học công nghệ hiện đại ƀuh yơh, pơtô brơi ñu. Yua dŏ ñu mơ̆ thâo. Tơmô ñu mơ̆ thâo ngă dêh phiơr, tơmô ñu mơ̆ thâo khoan ôh địa chất ƀu gŭ dih. Djŏp dŏ dô. Mơ̆ mơ̆ ih nưh ôh, Mi pơtô ñu, kâo dŏ lăng. Mi mơ̆ pơtô ôh. Yua yang ngă, Mi dŏ răng kơ diñu jing cộng sản pĕč dar lah. Ƀlŏr, luar. Anŭn Mi ƀuh jih. Ƀiădah, jih jang tơlơi dŏ ñu akâo tlâo mta Mi ư. Ƀiădah drei ksiêm ƀuh, drei lăng, drei thâo Mi mơ̆ mâo brơi kơ ñu djai đơi. Si tơlơi Mi mơ̆ brơi kơ ñu. Yang ngă mơnơ̆ng Mi mơ̆ brơi kơ ñu, Mi ƀuh yơh. Mi thâo yơh tơlơi luar, tơlơi mơdĕč dar. Leh si drei thâo Mi mơ̆ brơi. Sa ñu akâo về mặt kinh tế, đru ñu, 50 boh ih deh ƀu ing ƀuh yơh. Sa boh ih deh, drei ƀuh 11 triệu. Drei ƀuh yơh. Sa. Dua lĕ, drei ƀuh. Jih jang tơlơi anŭn jing msĕ si drei ƀuh về mặt quân sự. Si ngă ñu. Arăng mơ̆ mâo ư ôh. Ƀuh yơh. Kâo dua dong kâo ƀuh anai yơh kâo čang ƀuh. Sa. Ƀuh lĕ ñu lĕ tự do tôn giáo ñu lĕ. Tự do tôn giáo ñu lĕ. Samơ̆ Yơh lĕ. Tự do tôn giáo ñu lĕ. Samơ̆ ƀing met wa khŏm tuan ta hĭ anai mơ̆ ñu đôh. Brơi đaŏ lăm anai lăm anŭn kơ ñu brơi. Hĭ tĕ ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang tơ hĭ anai. Đa. Anŭn đa kâo ƀuh đa. Hĭ tĕ ngă hĭ anai đa. Anai đa yơh tơm brơi anŭn, tơm dih anŭn kâo ƀuh anŭn, yơh mĕ ƀơ̆p gah mơi anŭn. Công an ƀơi anai eo, ñu dơ̆ng anai eo, ƀơi anai ƀơi sang xã brơi công an mĕ ơn kơ. Jing đa tra brơi kơ, kơ ƀu thâo kơ anai kơ, kơ mơ̆ tra đaŏ kơ đaŏ leh. Đa hĭ ƀu brơi kơ đaŏ kơ tŭ kret tŭ mơ̆. Kơ lĕ. Kơ lĕ sa ƀu sang kơ tŭ mơ̆, ih kơ yơh, kơ đaŏ leh tơm tui anai. Đôh pơtơngan kơ kơ pơm ta. Anai jang lĕ ih min sem lăng. Đaŏ pơm gŏ, pơm gan anai anŭn. Biang puăt đač đa arăng, arăng ƀa kơ pơhnâo tơ mơ̆. Ñu pŭt đa arăng, yơh, arăng, samơ̆ lơgao arăng lĕ anŭn ñu ngă dong. Anai sem anai, khŏm plei lĕ. Anŭn kâo ƀuh yơh, anai jing. Anŭn anai drei ƀu ƀuh anŭn drei lač anŭn arôk ƀă ia. Msĕ si arôk hlăm ia si ngă, drei ƀuh yơh. Arôk hlăm ia kơ mtam ñu ƀuh yơh. Tơ anăp arăng anŭn, tơlơi đaŏ ih ngă, ƀiădah si ngă, dŏ ih lĕ ai mơ̆ kơ anŭn ñu iâu gơ̆, ñu mơi gơ̆. Brơi kơ gơ̆ ană ngăn ană đaŏ Tin Lành thuần túy ƀuh yơh. Brơi kơ nao hŏ ñu. Leh kơ nao ñu ngă ih brao lơ gơ̆. Nao hŏ ñu, ñu mtô mblang, leh anŭn huă ƀơ̆ng anŭn anai, anŭn anŭn wĭt anŭn gơ̆ ih viên ih ƀuh yơh, ƀuh yơh. Snăn ñu čang. Ƀuh ñu lač ih ngă đaŏ, ti anŭn ih ngă anŭn. Tơlơi đaŏ ih ngă yơh, tơlơi čang đaŏ, ƀuh kơ đĭ mthê mta kơ đaŏ ƀuh yơh. Ƀuh ñu brơi kơ đaŏ mthê mơ̆. Ih ƀuh yơh, anŭn yơh drei ƀuh. Thuần túy anai yơh, đaŏ hŏng ñu, đaŏ hŏng cộng sản ñu ƀuh yơh. Tơlơi kâo ñu sắp xếp leh. Kâo dŏ lăng dŏ ƀuh ñu ngă tơlơi gơm sŏ ngă tơlơi čreh ƀe đai. Tơlơi pơdjai. Ñu pơdjai yơh tơlơi, anŭn lĕ pơdjai anai brư̆, brư̆ hăng kâo lăng. Djŏ leh. Djŏ leh. Tơlơi ñu ngă Yuan klin. Ñu mơ̆ mơ̆ kơtŭn, brư̆. Ñu ƀuăn krŏng arăng ñu lĕ thâo kơ mjing, thâo đầu tư xây dựng ñu lĕ. Ngă brơi lăn pơk sang tơmâo. Djŏ leh. Tơmă pi tram kơnam ta, lŏm nŏ la ta, kem tao ta. Lĕ anŭn ñu ta, ñu pơdjai anai brư̆, brư̆. Djŏ leh. Ñu ƀuăn krŏng arăng, tao, ñu lĕ. Samơ̆ kơ ih dih ƀuăn krŏng, akŏ ñu ngă mơ̆. Anŭn kơ ƀuh. Ih pơmĭn kơ sem ta, ih blang brơi, blang ƀôn sang ta. Snăn yơh, jih. Lah. Jih jang tơlơi anŭn jing msĕ arôk hlăm ia anŭn. Tơ anăp arăng lĕ mthê mơ̆, kơt tluôn mthê mơ̆ anŭn lah. Anŭn yơh ruai anai kơ ƀôn sang Đêga drei. Anai ai ñu 50-50 mơ̆ mrâo ƀuh. Si kơ pia 50-50. Kơ ƀuh tơ ƀôn mrơ̆ng prŏng lĕ lăng ngă jing hŏ ayŏng adơi amai adơi hŏ Yuan. Trăm năm hạnh phúc, ƀuh yơh. Si ngă mơ̆ ƀuh hĕ Yuan klin tiŏ mơnah, tiŏ mdjiê mdih anŭn nao kơ tâo ƀơi ia Yuan klin ruôt ƀơi ia mơ̆, kâo lač leh. Đuaĭ lăm bĭt pum Việt Minh, nah lăm bĭt pum mơ̆ ƀuh yơh. Ruai anai ngă anh em trăm năm hạnh phúc. Dŏ anŭn, Yuan mă dŏ anŭn ba tơ anăp quốc tế anai, anai mơi dê, snei mơi dê, ƀuh yơh. Anai, snăn lah, snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn. Msĕ si drei dŏ blŭ, ih kâo wa ñu mă lư anai lah čang, arti tŭm tih tŭm anai mơ̆ čang ôh lač drei luar, ƀuh yơh. Snăn lah, anai, tơl ñu pô mơnuih dŏ ih lač tơlơi lah, ai ih mă kơ gơ̆, gơ̆ ƀuh gơ̆ dê, snăn gơ̆ mơ̆ čang ôh yơh, ƀuh yơh. Ƀiădah gơ̆ mơ̆ thâo lŏ mjing, thâo lŏ ngă ôh, anŭn yơh drei ƀuh, Yuan klin, Dŏ tŭ juă, dŏ ngă sat ƀai, dŏ bi răm bi rai, dŏ bi mdjiê dah hrơi anai, ƀuh yơh. Ƀu ta dơ̆ng sa tăm anai yơh. Ƀu lĕ ta đaŏ Ơi Adai, ƀu ñu lĕ ta khủng bố. Ñu lĕ chia rẽ đoàn kết, phá rối an ninh. Ñu lĕ chống nhà nước, ñu hĕ yŏng min kơsem lĕ tơlơi Yuan tĕ ñu tĕ. Ta ƀu pô lŏn đaŏ Ơi Adai, ñu nao prŏng prai ta, jing ta ngă kơ ta, jing ta tơlơi gơ̆m, krư̆ ta, anŭn ta jing tơ tăm đuaĭ lui hĭ lŏn hma ta, yŭ ta, lui amĭ ama, ayŏng adơi gŏp djuai ta, lui bạn bè ta. Tơlơi anŭn. Anai min lĕ tơlơi Yuan dĕt jar kơ ta rŏk ta anai. Anŭn lĕ. Snăn drei ƀuh dŏ anŭn lĕ. Ñu lač drei đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng anai. Đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng. Kơ anŭn anai ñu čăm djai drei, ană sĕ hrơi anai ñu mơi ƀơi ƀôn sang anŭn lah. Mơi gơ̆ anŭn gơ̆ lač brei djai mơi mơi nao. Ñu tiŏ mă gơ̆ hrơi anai ană, snăn lah. Snăn yơh, ñu yơh mơtam yơh pô jhat, ñu mơtam yơh pô msĕ si bán nước hại dân ƀuh yơh. Ñu lač drei. Ană, snăn lah. Snăn sĭt drei ƀuh, drei ƀuh msĕ si mơnĕ anai kơ tlôn anŭn. Hlơi čĭ ƀu sĭt ñu ƀuh yơh. Hlơi ngă jhat phung đaŏ, ñu yơh ngă jhat. Ƀôdah drei ñu čang mă drei lĕ si ngă ñu lač. Drei đaŏ kơ Mi Prăng ñu mă anŭn. Ƀuh yơh, krư̆ hĭ drei. Ƀiădah drei đĭ êdeh lĕ ñu lač drei mâo mâo apui đa. Đa drei nao vượt đèn xanh đèn đỏ, mâo mâo bảo hiểm đa. Mă đŭ hĭ 4 triệu, 5 triệu anŭn lah. Dah êdeh prŏng lĕ 10 triệu. Ƀơi êdeh prŏng kơ êdeh kai. Dŏ hma anŭn, dŏ motosét, dŏ Kubota anŭn kơ ƀuh. Ƀuôn kơ hma kơ dŏ kơ. Mâo thâo lŏ nao ôh, nao nộp prăk 10 triệu ană snăn lah. Snăn yơh drei ƀuh mâo mâo lăn dĭt, mâo mâo lăn đa ôh. Anŭn yơh ƀôn sang drei hrơi anai. Kơ ƀuh, đa drei ƀuh mơ̆ sĕ drei, đa hlŏng mâo ƀuh kpal tĭt mơtam. Jih jang tơlơi anŭn ênguôt snăk drei. Snăn mâo lŏ mâo lăn dĭt, mâo lŏ mâo lăn đa ôh hrơi anai, Yuan klin dŏ tŭ juă ngă jhat ƀai. Snăn ênguôt snăk. Snăn tơ anai mông jih leh, dua ayŏng adơi bi mni lač jăk lu, kăp đĭ mơ̆, sang đŭng săp blŭ, msĕ si Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adih. Lŏ sum tơdơ̆ng lač jăk lu. Hai dŏ hĕ. Tŭm leh. 12 phút leh, 12 phút mơ̆.